Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sebadan kala amurjaki sataja rabu muslimat satajana muka-muka murjaki asar Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam kesempatan Kak Dinto ngiring badan kala sataja mabanyak ngaturaki mencukaki poci syukur alhamdulillah. Doajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala seampun aparing banyak kenikmatan dan kebaikan kala sataja. Saya searopa kesehatan, kesempatan, kekuatan. Saya ke badan kala sataja bisa tapangki sadera, bisa areng ki areng sareng tempat semulja Kak Dinto musola Nurul Yatimah minangka acara saban malam Senin. Muka-muka longkuna badan kala sataja kasrata kasayan ya junan epon Allah subhanahu wa ta'ala, terkengeng ridha epon Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Salawat salamullah samuka tetap ke atora dan kuste badan kala sataja Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seampun teti sabab badan kala sataja kenal dak kasetong agama seirida isang Allah ki Kak Dinto agama Islam. Para rabu ajunan sesami-sami muljaki sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Saat bangken badan kala nerosaki tafsir Al-Qur'an ki Kak Dinto surat Al-Imran ampun tentuk dapat deka ayat sekapeng 92. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Lan tanalu tak bakal ngaole nakapi keepon si Allah subhanahu wa ta'ala al birra deka kabagusan. Bakna kapi tak bakal ngoleh kebagusan hatta saing ketunfiku anafkaaki bakna kapi ainfakaki bakna kapi mimma dari barang tuhibuna seseneng bakna kapi. Dalam hal Kak Dinto para jamaah Allah subhanahu wa ta'ala ajar bagi dak kabutan kala sataja bahwa badan kala sataja tak bakal ngaole Kak Dinto kasayan sesampurna se leres kasayan saing kepon apa hatta tumfiku. Dalam tafsir ke Ibnu Katsir Kak Dinto bagi bahwa albirru Kak Dinto swarga tak bakal ngaole swarga. Otaba derajat setengki nengi swarga syarat tepon apa manabi terong oleh leres kasarki kasayan sesampurna otaba swarga derajat swarga setengki ki Kak Dinto saing ketunfikuna anafkaaki bakna kapi mimma dari barang tuhibuna seeka senengi ben bakna. Dan kalau sareng panjenengan Kak Dinto anafkaaki bareng-bareng manabi tero oleh derajat swarga setengki Kak Dinto seenafkaaki bareng-bareng selakar eka senengi sareng boten kala sadaja. Ban sapunapan sahabat enalekana toron ayat Kak Dinto maka beda sahabat Tolha Al-Ansori Abu Tolha Al-Ansori Kak Dinto sahabat Kanjeng Nabi asmaepon Abu Tolha Al-Ansori artiepon Kak Dinto asli penduduk Madinah. Sahabat Tolha Kak Dinto
orang sepaling soki nengi Madinah, penduduk asli Madinah sepaling soki. Soki sahabat banyak, kati Abdurrahman bin Auf kadin tajukan soki. Namun asli orang Madinah Abu Talha paling soki. Abu Talha kak dinto para jamaah keduan kebun korma nyamana Bayrurah. Bari nyamana nyamai Bayrurah kebun korma epon. Kebun korma kak dinto luas pas beda yadaena Masjid Nabawi. Depan ban Masjid Nabawi. Mungkin pun tak ada teti pun masuk ke komplek ke atau masuk ke bagianna Masjid Nabawi. Lambak ke zaman Rasul Masjid kak dinto ki kene. Maka yadaena masjid pas depan ban masjid boda kebun na korma keduana Abu Talha nyamai Bayrurah. Kanjeng Nabi kak dinto seneng dak ka kebun kak dinto ampo masuk dicelep ada ainga sebeneng sejelep. Saampun na kak dinto toron ayat kak dinto Abu Talha kak dinto ada buka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah dan kau udah kak dinto terong alia kasayan terong alia derajat setengki nengi swarga. Ponapa syarat kak dinto dan kau udah kotu menginfakkan apareng dunya otaba harta selakar cintai sareng dan kau udah selakar senengi sareng boten kau udah. Kebun kak dinto ya Rasulullah sangat cintai, sangat seneng dan kau udah kebun kak dinto eman. Namun dan kau udah tero ainfaka dak ka ajunan katipun apa menurut pamangkina ajunan ya pun se Abu Talha al Ansori. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kak dinto jawab kebunna panjenengan kak dinto Abu Talha seraki infak aki ka bodo-bodo panjenengan. Kebetulan kalersan bodo-bodo Abu Talha kak dinto orang saya tak pate kedua dunia saya miskin umpama pun. Saengke karena Abu Talha kak dinto terong ngalia kasayan terong ngalia derajat nengi swarga setengki, maka kebun kak dinto bagi-bagi dak ka lebodona dak kataretanna jadi nabun sama macam epon nika apa sanajan bareng eka sokani eka cintai tapi karena terong ngeliat derajat setengki maka bagi nika sahabat Abu Talha. Menunjukkan sahabat asmaipun Sayyidina Umar radhiyallahu an Umar bin Khattab. Umar bin Khattab kak dinto saamponna mereng ayat kak dinto lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun pas nyabis ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matur ya Rasulullah dan kaula keduan harta namun tadak selebih eka senengi sareng boten kaula kak dinto salana ghanimah Khaybar. Ghanimah Khaybar rampasan perang peperangan Khaybar. Kadin to hartana banyak ngoleh para sahabat banyak ghanimah epon harta rampasan perang. Cepon Sayyidina Umar dan gola kedua harta namung harta sepaling eka senengi sareng boten gola tiga dinto ghanimah Khaybar. Katipun apa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Makanya pun saya Rasulullah kak dinto debuna Rasulullah dan ka Sayyidina Umar pas tahanlah pokoknya artena harta kak dinto ternyata sareng Sayyidina Umar dikembangbiakan teh pategeng dakatipun apa maka jepun saya Rasulullah tahanlah pokoknya artinya bendana panjenengan Sayyidina Umar dina sadaka aki hasil epon dari hasillah harta Khaybar kak dinto ghanimah Khaybar saya katakan maka sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepakon sadaka aki hasil epon ka menunjukkan Sayyidina Ibnu Umar. Sayyidina Ibnu Umar kadito putrana Sayyidina Umar Abdullah bin Umar. Sampun nami harsa ayat kak dinto merang rabu ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ya Rasulullah ten kola andi harta. Namung sepaling harta saya kasenengi sareng boten kola kak dinto setong budak bebini dari Romawi. Lambok ki budak-budak. Lah kak dinto ya Rasulullah harta saya eka senengi. Namung sareng boten kola
karena dan kalau kak dinto teroka sayat tero masuk surga oleh derajat dengan surga, maka budak kak dinto sebaling eka senengi sarang boten gola maka epa mardika lambok budak-budak. Mana bi budak dah bagus, mana bi jual ni kalarang. Namun sarang Sayyidina Ibnu Umar epa mardika tak jual boleh. Apa? Karena tero ngawle kasayan dari Allah, tero surga derajat setinggi. Lekak dinto sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam enalekana bodo kasayan sekenceran epon luar biasa raja, maka berlomba-lomba rebuan kangkui menafkahkan hartana sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul kalau sareng ajunan misal epon bak malarat corakna manabi keduan harta sesenengi cek rasokan cek pon apa ya senengi pas isada kaki ya malarat. Maka dari kak dinto para jamaah ayat kak dinto sambung sareng Allah subhanahu wa taala wa ma tunfiqu min syai'in wa ma ban apa pai ban barang tunfiqu seanak kaaki ba nagapi min syai'in dari tong setong fa innallaha bihi alim. Fa innallaha maka sangkuna Allah bihi kalaban pon apa seen fakaki alimun maha ngagali. Artinya pon kaki pon apa? Abak mungkin tak bisa asadeka bereng sepaling eka sokani. Kedua kalam pigi buru paluki buru anyar ki buru ngobangi pas eka sadeka malarat. Kedua pon apa saya kasenengi malarat. Namun jawab Allah ma tunfiqu min syai'in, mana bi tak bisa maka sadaka aki pan ponapan sekira napa sekira abak ni kata pateng kui misalnya rasokan tapi seki pantas yang kui orang lain kedua pun apa bisa misalnya abak pun tak pateng rasokan atau pun banyak berenga tak yang kui pan saban bulan atau tahun nikah jawab Allah subhanahu wa ta'ala sadaka aki mungkin abak ni kapon tak ngangkui karena kakenian seret atau pun tobuk ngangkui pusen maka tapi ki pantas eka sadaka aki ke orang lain maka kaninto sadaka aki tompo karena tak yang kujukan mungkin ke abak tak pati akuna namun ke orang lain kaninto sangat akuna. Bodo orang sekedon rasokan cuman sabon apa misalnya pun. Bodo orang kedua sarong ban sama cema cuman sakoni. Bodo orang kedua rokok mau kena cuman sakoni atau basitung sampai dua. Abak kadin toy pare kelar sarang Allah. Bodo orang apa reng atau bangobang TV sampai kita lebih masih soson misalnya maka sadaka aki. Sanosa benih bareng saya paling eka senengi. Namun kak dintoki pantas yang kui orang lain. Saika wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bi alim. Allah bakal ngagali dek kapan ponapan seabak ka dinto ampun infak aki sadaka aki dek orang lain. Karena saja nikmat bakal pareksani sareng Allah Subhanahu wa taala. Senapa arupa barang kalam pi potompo sandal apa tompo misalnya napa bai lah bakal pareksani. Maka mana bi ka sadaka dekeun hesap ringan demam pun boleh oleh kenceran pun apa boleh misalnya pas lagi yang kui apa jambu cek saya nak boleh tompo sampai tak kabuak misalnya pun lemari padahal tak butuh artinya tak butuh ki tak yang kui jangan tak yang kui ini kan sareng Allah subhanahu wa ta'ala bakal baki pun apa satajana pareksani mana bileres tepak gak dinto oleh na tepak tak masalah tapi pakai dengan pareksani dari dimma kalampiria dari dimma rokuria mana biasa ada ke aki dekian napa oleh kenceran saya tak pareksani pon pola eka sadaka oleh kenceran satajana Allah subhanahu wa ta'ala alimun maha ngagali pon apa boleh misalnya pon pas kise bon ni se kotui pale buri parana se bekik lebur pon bekik lebur sadaka aki ki jen raja kenceran pon apa boleh pas saya lakar eka senengnya cuman malarat dan kalau TV dan kalau malarat ya andi kalau pi anyar pasti benta orang malarat andi sarong anyar misalnya atau bagus benta orang ini ka malarat saya ke pon apa saya tak ko saya cintai eka senengnya kita pe saya pantas ki yang kui ke orang
ya tore sadekahake. Para Rabu jamaah simuljaake sareng Allah Subhanahu wa taala saterusipun nengi ayat kaping 93. Allah Subhanahu wa taala adabu kullut ta'ami kana hillal li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzalat Taurah kul fa'tu bit Taurati fatluha in kuntum shadiqin. Kullut ta'ami sataja deureun kana bada punapa deureun hillan banika halal li bani Israila deka bani Israil. Sataja deureun awalna tak dinto manapa halal deka bani Israil. Satajana bena punapa bebas ka bani Israil ka dinto illa ma harrama Israilu ala nafsihi illa angin ma barang deureun harrama ampun ngaramaki Israilu panisera Israil gelak bani Israil makin Israil ala nafsihi atas abakna pasera saya kocak Israil ka ento cuculuk ke Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Yakub bin Nabi Ishak bin Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Nabi Yakub kak dinto potrana Nabi Ishak. Nabi Ishak potrana Nabi Ibrahim alaihissalam. Setoron ka Kanjeng Nabi kak dinto dari Nabi Ismail alaihissalam. Ismail bin Ibrahim terus sampai ke baba sehingga melahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah simuljaaki sareng Allah Subhanahu wa taala teti Bani Israil ka dinto Bani Israil nika katoronanna Nabi Yakub alaihissalam karena jejuluk ke Nabi Yakub kocak Israil. Napa artinya Israil? Banyak pamangki. Pertama Israil ka dinto dari bahasa Ibrani. Bahasa orang-orang lamba Ibrani. Isra ka dinto Isra. Isra ka dinto nyamana kabula. Artena kabula hamba il Allah jadi kabulana Allah. Nah, saya nomor 2 ekocak Israil Nabi Yakub alaihissalam ekocak Israil karena Nabi Yakub ka dinto kenapa entar kama jadina kapamanna sejauh ajalan ebokto malam siang istirahat malam ajalan maka ekocak Isra ajalan ebokto malam gitu. Maka Bani Israil katurunan dari Nabi Yakub alaihissalam. Awal epon kana hillal li Bani Israil. Awallah halal. Kajabana deureun seharamaki Nabi Yakub alaihissalam atas abak tibina. Lah apa mai haramaki ka abak tibina? Karena setong saat Nabi Yakub ka dinto songkan istilahnya dalam tafsir ka dinto kaca Nabi Yakub mana bi malam tak bisa asaren. Bada penyakit mana bi malam tak bisa asaren. Siang pura asaren. Bada ketika dinto. Nabi Yakub ka dinto tak bisa asaren kedua penyakit. Sayang ke anadar ke Allah Subhanahu wa taala ajanci. Ya Allah mana bi penyakit boten gola ka dinto beras dan gola bakal tak angakana jabon tak nedee daging onta ban susuna onta. Padahal daging onta ben susuna onta kadinto deureun sepaleng ekasokane sareng Nabi Yakub alaihissalam. Caika mengharamkan atas diri naten kola anada. Pan porapan seten kola senenge termasuk daging onta ben susu onta ten kola tak bakal ada. Tak bakal ada yapon se Nabi Yakub karena anadar ke Allah manabi pun apa penyakitna beres. Sayang kay maberes sareng Allah Subhanahu wa taala. Sayang ke pun apa? Nadar regel laksanaaki sareng Nabi Yakub alaihissalam lakar pun apa tak ada daging onta ben susu onta ini kan nadar kadin to wajib laksana haki aniat sengkok men pangarane baras misalnya ja berema ja ziarah atau tak berema sepenting tak napa tak bertentangan kalaban syariat asadaka puasa misalnya maka baras ongku mungkin wajib nekani nadar epon lah hal kadin to haramaki sareng Nabi Yakub abakna tibi dek abakna tibi karena ampun anadar
min qabli an tunazzalat Taurah sabruna torona Taurat. Jadi sabruna Nabi Yakub kadinto sabruna toron kitab Taurat Nabi Yakub anadar. Coba aja kenapa? Tak ada daging ban susuna onta. Namun para jemaah semulja kisah Allah Subhanahu wa taala pas toron Taurat kadinto maka deurun kadinto estona lakar halal li Bani Israel. Cuman kan Nabi Yakub tapi ka Bani Israel turunan Nabi Yakub alaihissalam nikah halal. Cuman beda sebagian Bani Israel ka turunan Nabi Yakub alaihissalam nikah terus tak ada daging onta dan susu onta yang haram. Norwe Nabi Yakub alaihissalam estona bunten. Si anadar gelap berak Nabi Yakub alaihissalam. Potra-potra na bunten tak anadar. Ternyata ngaram lagi juga. Tak ngagana. Arab tak ngagana daging onta bersusu. Karena Nabi Yakub tak ada. Padahal benih barang haram. Benih. Cuman karena andik nadar. Hal kak dinto. Kenapa? Terus hati sarang potra-potra Nabi Yakub. Kul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum shadiqin. Maka jabun Allah kul ngucap abana Muhammad faktu maka mada tengah bak nakapi Bani Israel bit taurati kalaban Taurat fatluha maka maca abak nakapi hadaka Taurat jaria in kuntum shadiqin mun bada bak nakapi jaria shadiqin termasuk orang-orang bener esena Taurat tak mengharamkan kenapa? Tak mengharamkan daging onta ban susuna onta. Bani Israel sebagian gak dinto pas ngucap bahwa daging onta ban susu onta haram lagi padahal punten. Maka jangan percaya Kanjeng Nabi pada teng Taurat jaraga sengkok percaya dina sengkok tak ada keharaman na daging onta ban keharaman na apa? Keharaman na susu. Artinya apa? Manabi dalam Al-Quran misal epon halal lagi kaya ada bu haram. Mungkin abad tibi mungkin tak kasokan tapi punya haram. Karena anadar kok bodoh orang-orang sufi lah kan orang-orang ahli tirakat. Tak ada orang cukup misalnya karena agam buka tirakat ke benar bodoh. Tapi neka keangkui abad tibi Al-Quran tak mengharamkan ada orang cukup misal epon. Maka cak ngocak Al-Quran ngaramaki cukup ruang padahal tak haramaki. Dan yang kekati apa Bani Israel gila ketika itu sifat epon. Dema beda dek Allah Subhanahu wa taala bahwa Taurat ngocak ngaramaki daging onta ban daging aban susu na onta padahal bunten. Jadi apa? Hal-hal selakar tak haram maki sareng Allah ngijak haram maki. Sebaliknya se hal-hal lakar halal laki ni. Tapi se haram lakar paharam. Artinya Taurat esena Taurat dek Bani Israel. Dan kalau sareng panjenengan saja Taurat esena Al-Quran. Nah, pun saya Allah Subhanahu wa taala halal, kijak para haram lagi secara umum. Mon pun saya Allah haram, kijak halal lagi. Mon abad tibi tak ngangku ya tak napa karena tirakat ya oleh kelak karena kenapa karena sabab benih pas halal haram dak ka orang lain. Ka abad ni kata oleh karena anadar tirakat pas ngocah jadi haram ko ta oleh ni ka. Di pun apa? Palres lakar pun apa situ di esena Al-Quran syariat sebeda dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu jemaah simulja kisar Allah Subhanahu wa taala saka dinto saya pada pak nengi malam ka dinto muka manfaatnya dan kabupaten boleh sampai ajukan saja jangan sapora manabi beda hal-hal sekurang sontok ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.